Oh iyo, patang ado urang nyabuik mambubua nyo ka tampek daan. Pas lah di tampek daan. Tu nyo, Mek. Ha, tu mah undang wak sabananyo mah. Ndak undangan dikirim aja dah. Iyo, iyo. Ha, bubua rumah mah, jadi datang lah ka rumah. Bok cambuang, bareh isi tu di silo bubua kau bilang. Satu senja ku berjalan jauh dari kenyataan hidupku. Kulukiskan indah kisahmu dan aku. Ini tentang kita. Malam terlalu cepat berjalan. Hadirkan Tu kacau, Mak, biar nampak urang. Ya, kan, tu nampak urang dah. Itu caranya. Ya, cino sombong urang kau dah. Iyo, kesombong apa iya, bukan nak menampak anu, eh. Susah. Kalau tu sombong, sombong tu. Ah, kalau kadang-kadang kalau lain tu dia. Oh, banampakan. Banampak dia tahu dia pasal orang bodoh ni. Kan ikut tu je, Mak. Iyo, iyo, iyo. Cuma salah sih, ya. Cuma salah. Tergantung urang tu respon dia kawa apa. Kalau urang tu tidak elok kawa, tetap elok, Bu, eh. Tetap elok. Rumah, Mak. Gelap selimuti hatimu. Dalam resep kau dapatkan cinta baru. Semuanya berlalu. Tiada lagi mimpi yang akan kita bagi. Kau memanggil suara hati, memberikan hasrat di jiwaku. Tak terdengar lagi suara dan tawamu kini. Sang dewaku kini telah pergi, tinggalkan sesal di nurani. Lirihku bernyanyi, damaikan hatimu yang membenci. Tiada lagi mimpi yang akan kita bagi. Kau memanggil suara hati, memberikan hasrat di jiwaku, tak terdengar lagi. Sangko ko urang mambawa gerobak. Eh, keluarga ko tempat sampah. Lain lo tempat sampah, ya. Kate iduang antanyo. Iya. Parkir. Apa parkir? Parkir, ya. Ya. Oh. Ni bisa dah ni, dah. Dah, dah. Ma parkir buah? Di ma parkir? Di ma parkir? Di ma parkir? Parkir di ma? Weh, bahayo joget dek kah? Ah, siko ah. Turun lu. Turun lu. Turun lu ni. Stop kiro nah. Turun, turun, polisi turun lalu. Yo. Eh, dah tu turun deh. Yo, turun. Yo, pinggir lah kita kan. Iyo. Dan tawamu kini, sang dewaku kini telah pergi, tinggalkan sesal di nurani. Lirikku bernyanyi, damaikan hatimu yang membenci. Kau memanggil suara hati, Baru taraso beh rami dan Banyak seru di kampuang dah. Iya. Tapi pitih banyak, Bi. Kan blok urang kan saya baca kan. Iya. 15.000, 10.000, 25, 20. Iya. Ado nan 1.000, 1.000. Oh. Tapi memang yo dapek raso eh. Abih pitih hati sanang. Sanang. Pokok baliak ka 100 kini, urang baliak ka 20 no, moleh. Hati nak sanang. Tu pilihan ka sabiliak kan? Pilihan. Baliak ka 10 karuang. Lah urang malagu ya, lantik. Ku ingin engkau selalu ada di saat ini untuk selamanya. Ku tak ingin engkau pergi, karena hanya kaulah yang ada di hati. Saat ku pejamkan mata, hanya engkaulah yang ada. Bersama alunan nada ini, ku harap engkau mengerti. Ku ingin engkau selalu ada di saat ini untuk selamanya. Ku tak ingin engkau pergi, karena hanya kaulah yang ada di hati. Ku ingin engkau selalu ada di saat ini untuk selamanya. Ku tak ingin engkau pergi, karena hanya kaulah yang ada di hati. Saat pertama ku memandang indah wajahmu, ku merasakan adanya cinta darimu, darimu. Oh. Saat pertama ku memandang manis senyummu, ku merasakan getaran cinta darimu, darimu. Oh. Salahkah bila ku mencintaimu? Walaupun ku tak Iyo, pulang, pulang. Iyo, disambuang kontrak agak 20 juta, agak 25 juta. Lah, ado ado, nyo jual tu dah. Ah, juali ndak ado nampak dah. Iyo. Tu abih je. Ah, rancak tanang di kampuang tu. Ado 35 juta kalau. Tu pado sakontrak disambuang kan. Kampuang kini kan pandai-pandai awak sih, yo makan lu, kau agai lu kan. Iyo. Si Tanti udah itu mah. Pulang, maksudnya naik sekolah, sekolah je. Ya. Ko lah sudah, ko, no, tu diulang-ulang, rantau je tu. Iya. Tapi kalau nan bertahan di rantau selagi covid kan sampai sudah, hebat mah. Hebat. Lai nak pulang kampuang awak. Kacau ya. Nah, turun lu. Pak Rapeng kerja stek, iya, keluar sepan ko. Keluar sepan. Kok keluar, kok yang kena tergaduh. Oh, iya, istirahat. Ni singlet corak ni. Eh, etek kan di, karang kan tambah ciek lai, tambah. Si tu kan cakap mah. Nyo memang joget-joget dah suntu kah? Iyo. Limo muah lah. Ini lah, cakap, ini lah. Ini di, siap bayar kalau om deh. Bayar. Siap bayar, ah. Dah bayar. Ayo, alah, joget deh, etek mah. Ayo, lagi. Oh, anduang, ah. Iya, si tu, si Antu kan. Milikimu, ku harap engkau menjadi milikku. Katakanlah kau ingin dekat denganku, agar